G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ yaw ve ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nawˬ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, awˬ hkawˇ lehˬ maˇ nuˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ shi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'a htaˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ laˇ k'oˆ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh awˬ hkawˇ maˇ nuˇ g'aˇ hteꞈ k'a g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ ve chi k'oˆ leh maˇ te ve teˇ ceuˬ k'oˆ baˬ ve maˇ jaˇ le. K'oˆ a ve k'o hk'e leh, k'oˆ puiˉ jaˇ yaw puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ te k'o maˇ te le. Oˇ hk'e le ve chi pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh, awˬ moˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, te tuˬ te cawˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh te maˇ g'a ve chaw, k'oˆ paˍ maˇ jaˇ leh te paˍ maˇ cawˬ leh le. Shiˍ shiˍ jaˇ mehˍ le. K'oˆ tcuh k'o hk'e leh, teˇ nyi nyi kaꞈ k'oˆ laˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, cawˬ paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi nyi kaꞈ maˇ mawˬ le. Oˇ hk'e le ve, hk'e k'o yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve kaꞈ, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ laˇ hk'a peu-eˬ taˇ laˇ k'oˆ ve chaw, a lo hkawˇ bvuhꞈ a mehˍ, yaꞈ hk'aˇ taˇ ve laˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'a peu-eˬ maˇ heˆ sheˍ le, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve ceh kaꞈ piˇ maˇ g'a sheˍ k'o, hk'e kaꞈ, cuˇ g'uiˇ pehˇ le k'awꞈ k'oˆ caˇ neˇ kuˬ k'a chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ laˇ k'oˆ leh le, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ laˇ ve, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ laˇ ve k'oˆ leh, teˇ chi pun teˇ pun ceh kaꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a yoˬ k'o, teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh hk'awꞈ piˇ ve mehˍ laˇ taˇ ve maˇ heˆ. Teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve k'oˆ ve chaw chi na maˇ g'a ve, teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ hk'awꞈ piˇ ve, oˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a htaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui mehˆ G'uiˬsha kaꞈ heˍ hpehꞈ ve le k'o le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, yaꞈ sheh hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ k'a ve awˬ hk'aw k'o, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ baˬ leh yawˇ ve kanˉ te gaˇ k'oˆ meh yoˬ leh hehˉ k'oˆ ma le. Yoˬ leh laˇ k'oˆ ma. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ a laˇ k'o, kaꞈ nu kanˉ hk'a peu-eˬ baˬ leh yawˇ ve kanˉ te gaˇ k'o yoˬ laˇ k'oˆ ma. Chi te k'oˆ e maˇ te, oˇ ve te k'oˆ e maˇ te le k'awꞈ k'oˆ jaˇ k'o k'awꞈ deˇ ve teˇ pawˆ. Hk'e k'o hk'e leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a k'o hk'e leh ngaˬ kanˉ te gaˇ jaˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh la leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve k'o, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha te maˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ yaˇ yehˇ chi yehˇ ve teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ jawˬ chehˇ ve nawˬ nyi chehˇ ve hk'e le yoˬ. Leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai k'o kaꞈ paˍ e la ve hkiˉ leh g'aˇ ca g'a va toˇ chehˇ ve, ngaˬ hui puiˉ leh cheuˬ jaˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˇ hk'e le ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ gaˇ shiˍ gaˇ ve chi, heuˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, bon yehˬ hk'aw loꞈ la htaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ yaw hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'aw bon lawˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve chi chaw laˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a k'o hk'e leh awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve k'a maˍ piˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ k'o hk'e leh lawˬ puiˉ jaˇ ve te maˍ piˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ k'o hk'e leh cheuˬ jaˇ ve te maˍ piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi, yaꞈ sheh ngaˬ hui oˇ ve bon kuˬ hkawˇ g'aw htaˇ hk'e le, yawˇ ve awˬ pon laꞈ shawnˍ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ ce g'a-oˬ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ g'a. A lo cuˇ hpaˇ meh cheuˬ jaˇ k'oˆ laˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve laˇ. Cheuˬ jaˇ ve teˇ maˬ ceh nawˬ g'a-oˬ ve awˬ hkawˇ shu paˇ-oˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ceh ca te la ve k'o k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ leh ngaˬ hui puiˉ-a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, G'uiˬsha ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve ngaˬ hui te law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chaˬ nyi leh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha leh ngaˬ hui maˇ awˬ kaˍ awˬ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha haꞈ tanˇ piˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve tanˇ tuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve le k'o, hk'aˬ hk'e le teˇ ceuˬ te taˇ ve le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha chi awˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve chi awˬ pawˆ maˇ jaˇ, k'oˆ a maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ a ve maˇ jaˇ. Tanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve le, maˇ jaˇ. Chi pa taw leh chi ve ngaˬ hui nyi a nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ tanˇ chi ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la tcuh gaˇ ve, chi ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hpu a cawˬ ve le, G'uiˬsha meh haꞈ jaˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ oˇ ca lawˬ leh chehˇ mawˬ laˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha meh ngaˬ hk'e naˉ naˉ hkeuꞈ leh hawꞈ G'uiˬsha g'aˇ ga g'a ve hpu meh yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui hkeuꞈ g'a ve, hkeuꞈ g'a ve, ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te jaˇ ve, te chehˇ ve hpu chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha ca hiˉ yuˬ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ ve nyi ma g'a leh nawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ sheˉ lai leh G'uiˬsha awˬ pon nawˬ piˇ g'a te g'a ve awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw leh, taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chi teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ hto laˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve heuˆ gaˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ geh cawˬ ve biˇ sheˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, g'aˇ hteꞈ heh la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, te maˇ g'a hehˉ dawˇ ve le. Tawˇ pa haˉ te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ a kuiˬ hk'aw, ha laꞈ nawˬ Sawˉluꞈ k'a laꞈ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, chaw teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a ve k'a laꞈ ngaˬ hui hpu taˇ maˇ shaw sheˍ htaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la leh, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ liꞈ hkawˇ ca k'a laꞈ k'oˆ laˇ ve chi, ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh leuˆ piˇ g'a k'oˆ puiˉ jaˇ leh, chi teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, chi teˇ ceuˬ teˇ taˇ te tcuh laˇ, oˇ ve teˇ ceuˬ te, oˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ, oˇ ve teˇ ceuˬ k'o te, chi ve awˬ shu ca te tcuh tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ to bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw ca leuˆ laˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui te maˇ g'a hehˉ, te maˇ hpehꞈ hehˉ, te maˇ puiˉ hehˉ dawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ te maˇ hpehꞈ leh tawˆ la leh chaw teˇ pawˆ g'a te a law k'o hk'e leh, shu maˇ leuˆ piˇ kaꞈ leuˆ tcuh gaˇ ve k'o, k'a haˉ awˬ ve te haˉ awˬ ve tawˆ la haˉ awˬ ve chaw law k'o le. Shu maˇ leuˆ laˇ kaꞈ k'ai gaˇ ve, teˇ hkui hk'a peu-eˬ peuˬ awˬ yaˇ mehˍ k'oˆ k'o haˆ tu la ve k'oˆ ve le. Kaˇ jaw le ma mvuhˇ miˬ awˬ shiˍ iˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ htaˇ gaˬ k'o hk'e leh hk'a peu-eˬ peuˬ awˬ yaˇ maˇ g'a k'oˆ a k'oˆ k'o, piˇ ma teˇ g'aˇ tu la leh liꞈ hkawˇ teˇ k'a ve k'o, hk'aˬ htaˇ gaˬ le, oˇ ve teˇ maˬ teˇ k'a ve k'o yoˬ. Te jaw ve law k'o hk'e leh, awˬ yaˇ piˇ laˇ k'o hk'a te g'a gaˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te jaw sheˍ ve law k'o hk'e leh, a lo tawˆ e tuˬ ve k'o, peuˇ hk'e hk'awꞈ geu le nawˬ a ve k'ai ve le, tu g'a maˇ g'a g'awˬ tu g'a maˇ g'a neˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te jaw la awˬ lawn k'o hk'e leh pa haˉ maˇ heˆ tawˆ la ve k'o, te ve k'o chi hk'a shuˍ e yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui geh heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve hpu maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te jaw laˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e te k'o G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve law, ngaˬ hui chi hk'e te k'o G'uiˬsha chi hk'e piˇ laˇ ve law, ngaˬ hui chi hk'e te k'o G'uiˬsha chi hk'e sheh yuˬ laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ law k'o hk'e leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve chi maˇ haꞈ k'o, yaˇ piˇ laˇ k'o tu la ve yoˬ. Le, taˇ tu la sheˍ, nawˬ k'awꞈ pawˆ ciˉ maˇ jaˇ piˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a le. A lo hk'e hk'a peu-eˬ peuˬ awˬ yaˇ k'oˆ ve te hpehꞈ ve tiˉ yehˬ hehˉ hk'e k'oˆ la ve yoˬ. Yawˇ te jaw law k'o le, yawˇ awˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te jaw sheˍ ve law k'o, ngaˬ taˇ piˇ laˇ, oˇ teˇ g'aˇ piˇ a sheˍ, ngaˬ te maˇ haˆ chi ngaˬ te maˇ puiˉ k'o chi hk'e laˬ ve le. Hk'a shuˍ yoˬ, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve hpu heuˆ gaˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ la heh la tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ taˇ ve law le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ ve teˇ ceuˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ ve teˇ ceuˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Cawˬ maˇ maˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a taˇ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha awˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha awˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi pa taw leh ngaˬ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ cawˇ ve tehꞈ nawˬ yonˍ leh nyi ma awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ leh taˇ piˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Awˬ hoꞈ awˬ ha te ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ kiˇ te ve mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ te ve htaꞈ maˇ heˆ. G'a maˇ tuˬ te ve htaꞈ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, bon taˇ taˇ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo meu leh nyi a ve k'o, sha hteˇ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ chi ma chi ma cawˬ keu ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ laˬ leh pehꞈ shaˍ nyiˇ nyi pehꞈ yuˬ leh keu ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, sha hteˇ chi hpu keu maˇ jawˇ la, mehˇchawˇma chi aˉ yaꞈ taw hk'e pehꞈ shaˍ nyiˇ nyi pehꞈ kaꞈ chi hk'e ca keu la ve, chi maˇ hpehꞈ hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ. Leh pehꞈ shaˍ nyiˇ nyi pehꞈ keu ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tawˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw, yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a ve awˬ hk'aw le, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ g'a ve awˬ hk'aw, yawˇ nyiˇ pehꞈ cawˬ kaꞈ oˇ keu g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e k'oˆ leh, nawˬ hui kaꞈ hk'a cawˬ hk'a peu-eˬ ve htaˇ na hk'a awˬ htawꞈ laˇ leh awˬ hk'e leh, bon yehˬ k'ai leh, bon kanˉ shiˉ kaˆ taˇ peuˬ k'oˆ ve leh mehˆ mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na te tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ hk'oˆ ceh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˆ G'uiˬsha. Chi pa taw leh yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ laˇ law k'o, nyi ma awˬ hk'aw te tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˇ ve hpu htaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw te tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o g'a te tawˆ la ve k'o, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ kaꞈ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ hpehꞈ, mvuhˇ cha chiˆ ve mvuhˇ cha k'aw jaˇ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw leh, chi pa taw leh, hk'aˆ oˇ ve awˬ ti oˇ ve chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw awˬ bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ pawˆ lehˬ hk'aˆ sheh paoˇ leh saˍ laꞈ k'oˆ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui chi hk'e tiˉ te k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ, meuꞈ suh la tuˬ aꞈ bon lawˬ a, G'uiˬsha chi mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ tuˬ ve bon lawˬ a k'oˆ leh jiˬ daꞈ leh teˇ hk'aˆ hk'aˆ sha awˬ nyi tiˍ a leh awˬ bon lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon ca lawˬ e yoˬ k'oˆ leh awˬ shiˍ daꞈ leh bon yehˬ k'ai ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ k'ai ve, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ce k'o bon yehˬ laˬ ve cawˬ hk'a dehꞈ ka laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ cha chi cuˇ ve le. Shu hpoˆ g'uiˬ ve ceˇ yaˇ paˍ ehˉ ve, a htoꞈ ma te hk'e cawˬ ka toˆ leh hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˬ ve k'o, nawˬ hui yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve bon lawˬ ve a le. Nawˬ hui yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve bon ca lawˬ e ve a le. Teˇ k'o nawˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve bon ca lawˬ e k'oˆ leh cawˬ kaꞈ nawˬ hui maˇ ka law k'o, nawˬ hui chaw k'oˆ gaˇ ve a, yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ gaˇ ve chaw, nawˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ G'uiˬsha geh awˬ bon ca lawˬ e k'oˆ leh kaꞈ nawˬ hui awˬ yonˍ ve maˇ cawˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chaw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve G'uiˬsha geh awˬ bon ca lawˬ e k'oˆ pa taw, yonˍ ve yawˇ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ pui laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ cawˬ ka laˬ ve k'o, hk'e k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aw taˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw te tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'o, lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve a maˇ heˆ. Bon ca lawˬ e mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon bon ca lawˬ e k'oˆ leh cawˬ maˇ ka k'ai, maˇ ka k'ai k'ai te ve, oˇ hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve bon ca lawˬ e k'oˆ law k'o cawˬ hk'a ka mvuhˇ yeˬ hpaˇ hk'a dehꞈ ka ve G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui taˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te tawˆ la ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chi hk'e cawˬ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ mawˇ ngaˬ hk'aw, ngaˬ haꞈ taˇ, ngaˬ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ, ngaˬ sheh yuˬ laˇ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui piˇ maˇ haˆ te maˇ haˆ sheˍ law k'o hk'e leh ngaˬ hui chi G'uiˬsha yonˍ maˇ g'a sheˍ ve k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ taˇ hkuiˇ shaˍ bawˆ e leh shaˍ g'awˬ kaˇ she k'ai leh, daꞈ miˇ kaꞈ peuˬ e ve le. Mehˆ kaꞈ maˇ maw chi pa taw g'awˬ g'uˇ k'ai hk'aˬ hpawˇ cawˬ hpawˇ k'ai ve awˬ ti awˬ taˇ maˇ fuiˍ g'a ve pa taw leh, haˉ hpawˇ htaꞈ k'oˆ ce ve k'o, shaˍ bawˆ paˍ oˇ ve mehˆ maˇ mawˬ leh leh daꞈ miˇ peuˬ e leh, hk'e te leh haˉ hpawˇ htaꞈ k'oˆ ce leh, cheuˬ g'aˇ hteꞈ ce chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, caˇ hkeh te teˇ maꞈ g'aˇ va g'a sheˍ ve k'o, deu leu leu kaꞈ k'oˆ le oˇ le, po htoˇ ve k'uˉ tiˍ ve, Teˇ haˉ haˉ bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, suh la ve ceˇ G'uiˬsha-oˬ, ceˇ gaˬ laˇ-oˬ, ceˇ ha k'aˉ laˇ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ mawˇ ce k'oˆ leh suh ve yoˬ le. Ceˇ puˍ laˇ-oˬ, ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, caˇ hkeh te g'awˬ tiꞈ ve laꞈ sheh k'o laꞈ g'awˇ suh ve k'o, suh la suh la yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, maˇ hehꞈ maˇ sho g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve. G'uiˬsha yawˇ ve naˍ paw hk'aw tawˇ yaw keu puiˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hpehˇ-a. Nawˬ hpehˇ haˉ-oˬ leh haˉ hpawˇ ce ve, caˇ hkeh te g'aˇ va g'a ve, mehˆ maˇ mawˬ maˬ taˇ hkuiˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai ve kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve. Nawˬ caˇ hkeh te g'aˇ va g'a ve, G'uiˬsha-oˬ, gaˬ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, laꞈ sheh hpehˇ-a k'oˆ leh k'o hpehˇ haˉ leh nawˬ, oˇ htoˇ chi mvuh mvuh ce la ve awˬ mawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh ca k'awꞈ k'ai tuˬ nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Oˇ hk'aw maˇ ca hpehˇ ceh tcuhˇ tiꞈ ve g'awˬ tiꞈ laꞈ sheh hk'aˬ ma suh kaꞈ peuˇ yuˬ tiꞈ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve hk'e maˇ heˆ. Chaw naꞈ mvuhˇ htiˇ la nyi nyi teˇ shawˍ yaꞈ k'o miˬ chaˇ awˬ gaˬ-e yoˬ law ceˇ k'o le. Chaw naꞈ mvuhˇ htiˇ la leh awˬ hawˉ nyi nyi ve teˇ shawˍ yaꞈ k'o hk'e leh miˬ chaˇ awˬ dawˬ-oˬ ve law ceˇ k'o. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha leh yaˇ paˍ-oˬ, laꞈ sheh hpehˇ-a k'oˆ ve chi hpehˇ maˇ haˉ suh la ve a kawˆ ve pa taw, caˇ hkeh te yuˬ tiꞈ sheˍ ve teˇ haˉ ma ma laꞈ g'awˇ suh ve kaꞈ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve taˇ haꞈ hk'awꞈ laˇ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ te maˇ haˉ k'oˆ ve hk'a mawˬ k'o k'o yonˍ ve k'oˆ ve mehˬ ca na nyi nyi a shu kaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 G'uiˬsha yonˍ laˇ k'oˆ k'o yonˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ hk'e le te-o laˇ k'o maˇ te k'oˆ ve, maˇ te ve pa taw laꞈ g'awˇ suh yehˬ le, maˇ te ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve. Yaˇ pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw tanˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve ce. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ cawˇ ve pa taw ngaˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ ve chi teˇ ha pa awˬ pon hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'aw hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ, nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ te leh ngaˬ meuꞈ suh k'o yaꞈ piˇ, nawˬ meh luˬ ve ce yoˬ. G'uiˬsha te-oˬ heˆ laˇ. Aˉ te neˬ hk'e-oˬ G'uiˬsha le. Ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha chi hk'e te peu g'a leh le, chi hk'e g'aˇ va g'a leh, chi hk'e te tanˇ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha tanˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh te tanˇ chehˇ ve le. Le te kuiˬ te cawˇ ve pa taw leh le, maˇ tanˇ k'o hk'e k'ai ve pa taw leh, hpu taˇ shaw ve miˉ chaw g'uˇ suhˍ gaˬ la ve pa taw leh le, g'awˬ hkaˆ hpfuhˆ ve, g'awˬ hkaˆ hpfuhˆ, g'awˬ hkaˆ hpfuhˆ k'o leh meuˇ k'o, yaꞈ nyi teˇ ha ve tiˉ law k'oˆ ma, maˇ heˆ law k'o teˇ ha ve kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ law k'oˆ ma, teˇ hinˉ ve law k'oˆ ma. Chi pa taw leh yaꞈ piˇ chi teˇ pawˆ maˇ tanˇ le, shu aꞈ yawˇ aꞈ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ chiˇ nyi a maˇ haˉ mehˍ le, maˇ g'a keu k'o awˬ lawn k'o, hpu taˇ shaw tuˬ laˬ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ hpu taˇ keu k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ taw ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve mawˬ k'aw k'o le, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ la ve k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ, nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a sheˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ yonˍ g'a ve awˬ hk'aw tanˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Heˍliˇyaꞈ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve teˇ htaˇ, oˇ heh puiˉ hk'aw hpaw chehˇ ve, shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ yuˬ caˍ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi aˉ naˆ k'aꞈ cuˇ leh awˬ taˆ caˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve k'o, awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi kaˇ law maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ lawn shu ca hk'ai guiˇ a ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ bvuhꞈ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ na leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha te tcuh laˇ ve chi ngaˬ hui te haˉ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ meuꞈ suh tcuh chi hk'e le ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e le maˇ hpehˇ baˬ. G'uiˬsha yawˇ nyi a ve chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tanˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ leuˉ shaˉ shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ tanˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chi ve le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te ve k'oˆ ve chi te g'a laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ bon hkawˇ ca maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui bon yaˇ chaw lawˇ hpaˇ uiˍ jaˇ ve k'o, lawˇ hpaˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ k'ai leh hpu taˇ shaw leh hpu taˇ tanˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, hpu taˇ chiˇ aꞈ htaˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ na nyi. G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hpu ehˉ shiˍ ehˉ piˇ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve k'o, chi pun ha pun a hk'aˬ k'ai kuiˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ bon chi hk'e piˇ oˇ hk'e piˇ k'o, poˬ htoˇ lawˇ hpaˇ uiˍ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ leh te laˇ hpehꞈ ve hk'e k'o, laꞈ gawˬ peu lonˉ keu laˇ ve bon lawˬ kaꞈ maˇ peuˬ a na kaꞈ maˇ sheˍ le. Nawˬ ma te lawˇ hpaˇ hk'e ceh uiˍ ve le, nawˬ keu a ve nawˬ te ve k'o, chi hiˉ te chi maˇ piˇ a k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma hkawˇ yaw ve le nawˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chi ma maˇ piˇ laˇ tuˬ nawˬ aˉ yonˍ yonˍ e te leh chi maˇ heˆ keu leh ngaˬ nawˬ htaꞈ chi ma awˬ bon k'awꞈ naꞈ k'o, chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ leh tawˇ yaw laˇ hpehꞈ hk'e k'o, chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Cawˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hk'e le G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ. Awˬ to tuˉ taˇ laˇ k'o, aˬ ma awˬ bon cawˬ ve le, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ nawˬ ve mawˇ le. Nawˬ suh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon cawˬ le. Nawˬ miˬguiˬ k'oˆ chi ma ma ca tehꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, nawˬ ve a shaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le ve. G'uiˬsha awˬ oˇ ve maˇ jaˇ leh le, nyi laˬ k'ai leh te laˬ ciˉ hpfuhˇ k'ai tcuh k'oˆ ve hpehꞈ-aw laˇ. Yawˇbaˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ awˬ k'o nyi paw la ve pa taw awˬ k'o nyi g'a k'awꞈ e k'oˆ ve G'uiˬsha geh awˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha tanˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yonˍ g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve tanˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ g'a ve awˬ hk'aw tanˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, dawˇ law ve awˬ hk'aw tanˇ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon maˍ ve ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A hk'e tanˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ g'a tuˬ ve taˇ ca k'awꞈ dawˇ nyi tanˇ ve k'oˆ ve hk'e tanˇ hk'aˬ hk'e g'a le tanˇ k'oˆ k'o hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw tanˇ piˇ-a k'o hk'e leh taˇ ca dawˇ nyi loˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ mehˍ laˇ. Oˇ nawˬ tanˇ leh oˇ ve k'o ngaˬ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve dawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw i ve teˇ g'aˇ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ-a kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e law k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ sheˍ maˇ k'o g'a g'euꞈ maˇ ve k'o, nawˬ tanˇ maˇ k'o hk'e leh, nawˬ ha lehˬ a k'a ve hk'aw tanˇ leh G'uiˬsha piˇ-a ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ le le biˇ hk'a biˇ hk'a lawˬ cawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le tanˇ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, tanˇ k'o peuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve, yawˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve k'oˆ chi teˇ kaˬ le le kaꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le le, G'uiˬsha yonˍ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh tanˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Tanˇ ve awˬ hk'aw dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Tanˇ ve awˬ hk'aw dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ tanˇ piˇ a ve chi ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hpawˇ yehˇ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ tanˇ piˇ a ve chi bon kanˉ awˬ hk'aw yehˇ hpehꞈ ve, ngaˬ tanˇ piˇ a ve chi chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve, hk'e hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh tanˇ ve k'o, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh tanˇ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha g'a ve, geu piˇ a k'o hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ, yawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai k'ai suh piˇ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tanˇ laˇ ve chi nawˬ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tanˇ laˇ ve chi uiˍ la mvuh la tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tanˇ laˇ ve chi uiˍ la maˇ la tuˬ ve, nawˬ k'awꞈ te tuˬ ve dawˇ law ve nyi ma chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve leh chi hk'e dawˇ law tcuh gaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve leh kaꞈ laiˉ ti ngaˬ hui nyi nyi law k'o le. Tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve k'o, shaˍ leuˉ leh teˇ chi pun teˇ pun hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ Maˍlaˍhkiˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun hk'awꞈ piˇ k'o mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve k'o, teˇ chi pun teˇ pun hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ mawˇ ngaˬ ve pa taw leh teꞈ chiˉ taˇ ca dawˇ nyi jaw lawˬ mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon piˇ laˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ piˇ laˇ k'oˆ ve hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw tanˇ awˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a dawˇ law ve k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ chi hk'e te tanˇ piˇ leh teˇ pawˆ leh hpaˇ ngaˬ k'oˆ, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e na tuˬ yoˬ law k'o hk'e leh ngaˬ geh hpu g'a ve pa taw leh le. Nawˬ kehˬ kehˬ taˇ tuˬ k'o teˇ pawˆ ngaˬ maˇ peꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ maˇ tanˇ mehˍ. Ngaˬ maˇ keu laˇ-oˬ mehˍ. Chi hk'e k'oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, dawˇ law ve chi hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ keu piˇ tanˇ piˇ a ve oˇ ve chi G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ pon, nawˬ ve kanˉ uiˍ la tuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ ve yehˇ tuˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve k'o nyi ma oˇ awˬ hk'aw cawˬ ve leh, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw tanˇ piˇ a law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ huiˉ ma ka tiꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ na g'a leh, nawˬ yonˍ g'a ve hk'aˇ suh nawˬ tanˇ piˇ a ve oˇ ve hk'e le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ law ve k'o, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui laiˉ kaꞈ laiˉ ti k'oˆ maˍ laˇ ve le. Taˇ awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi le dawˇ law ve chi hk'e le te dawˇ law ve chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ awˬ hk'aw dawˇ law k'o mehˍ mehˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law ve, uiˍ la mvuh la tuˬ htaꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui tanˇ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui tanˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ ve g'awˇ ve chaw ponˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha yehˇ tuˬ chi hk'e te dawˇ law leh taˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui tanˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha chi yawˇ ka tiꞈ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui tanˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ law k'oˆ ve chi hk'e le ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh le. Chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ law ve G'uiˬsha chi hk'e le ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Tanˇ baˬ k'o peuˬ aˉ ve le maˇ heˆ awˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw taˇ dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma dawˇ law, uiˍ la mvuh la tuˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve mawˬ gaˇ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le. Chi ve teˇ pawˆ teˇ chi pun teˇ pun hk'awꞈ piˇ g'a ve, chi ve teˇ pawˆ hpu taˇ chi ma kuiˬ aˉ ve pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ, k'awꞈ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ, k'awꞈ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ, maˇ heˆ k'o naˬ kuiˬ teˇ kaˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh hpu awˬ shehˉ awˬ hiˉ awˬ hiˉ peuˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve oˇ ve caˉ daꞈ leh naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ law. Aˉ hk'aw ceh chehˇ leh naˆ tsuhˇ dawˬ leh na e laˇ ve hkehˇ laˇ ve, oˇ hk'e le ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve k'o, nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ chi ma ma peuˬ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ peuˬ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law k'oˆ ve tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e le ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma tanˇ leh chaw yaˇ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ, chaw yaˇ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ te laˇ tuˬ ve dawˇ law k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law ve chi ve htaꞈ taˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Nyi ma awˬ hk'aw dawˇ law ve taˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh a, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve taˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, leh meuˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Ngaˬ hui keu ve ceuˇ caoˬ kaꞈ ma chi ma oˇ maˇ keu k'oˆ laˇ leh, maˇ keu maˇ hpehꞈ leh g'a keu ve hk'e maˇ heˆ. Ceuˇ caoˬ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ huiˉ ma naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma dawˇ nawˇ dawˇ shiˍ leh, shu taˇ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ taˇ ve, shu keu maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ keu ve, chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw taˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ca nyi law k'o hk'e leh, ha lehˬ ha k'a taˇ k'oˆ ve law vaˬ. Chi pa taw maˇ ha lehˬ k'o maˇ taˇ k'oˆ ve, 20 baꞈ taˇ ve k'o ha lehˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ 100 kuiˬ k'o maˇ ha lehˬ k'oˆ ve, chi pa taw 20 baꞈ ceh kuiˬ a k'o, chi hk'e le ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'awꞈ chi ma ma piˇ laˇ leh chehˇ tcuh laˇ ve chaw ha lehˬ ha k'a naˬ ve suh tehꞈ te ve kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ leh, k'ehˉ sheˍ shu geh awˬ g'a pawˆ keu chehˇ g'a g'uiˇ toˇ chehˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma ma cawˬ ve le k'o, chi ve ngaˬ huiˉ ma dawˇ nawˇ la k'o, G'uiˬsha awˬ le che, nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve ngaˬ ga laˇ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ htaꞈ chi hk'e ceh k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve, chi hk'e ceh k'awꞈ hk'aw ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh k'o, chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aw taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh, ngaˬ hui teˇ maˬ dawˇ g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chehˇ sha chehˇ daꞈ chehˇ a ve kaꞈ, a suh ve ceˇ mehˍ k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve le. A lo choˬ kaꞈ suh ve, oˇ kaꞈ suh ve k'o, chi beuꞈ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ caˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ve pa taw leh tawˆ la ve g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi awˬ co co taiˍ taiˍ chehˇ k'ai tuˬ ve mehˆ law, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ na g'a cawˇ ve chi, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw leh G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ chi ma ma piˇ laˇ ve, nyi haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve, nawˬ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ bon liˇ haˉ leh nawˬ yehˇ g'a ve, nawˬ yehˇ puiˉ ve pa taw leh nawˬ htaꞈ chi ma ma awˬ bon naꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te k'oˆ ve mehˆ, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, na g'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh haˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ k'ai leh awˬ hk'e leh, mvuhˇ kaꞈ htaˇ cha bu caˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, teˇ poˬ caˇ ve awˬ hiˉ peuˬ ve kaꞈ cehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai a paˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha keu ve k'oˆ law k'o, 100 kuiˬ a k'o zuhꞈ meuˇ kaꞈ maˇ k'a k'ai k'ai ve, aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o leh chi ma kaꞈ ca keu a ve hto, hk'e ceh ceh kaꞈ ca keu a ngaˬ meh yehˇ cawˇ ve kaꞈ chi ma keu ve hk'e awˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ mawˇ taˇ pehˍ ca te baˬ ve, teˇ poˬ ceh ca caˇ ve le, mvuhˇ hk'e ceh ceh maˇ caˇ gaˬ-oˬ tehꞈ tehꞈ k'o, mvuhˇ kaꞈ htaˇ cha bu caˇ ve k'oˆ ve awˬ daꞈ ve maˇ heˆ le, kawˆ tuˬ tiˉ tiˉ ve k'o, mvuhˇ hk'e le ve kaꞈ nawˬ hpfuhˇ awˬ hiˉ awˬ hiˉ peuˬ leh nawˬ ngai ngai te baˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ nyi k'o co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve, teˇ nyi k'o co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ te chehˇ ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Le nawˬ k'awꞈ te chehˇ ve chi k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma na la puiˉ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ na g'a leh, ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve loˍ ve taˇ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, chi hk'e te taˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ chehˇ-aw laˇ mehˆ leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ ve laˇ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve laˇ. G'uiˬsha meh ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve laˇ. Ngaˬ hui taˇ chehˇ ve meh G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve htaꞈ taˇ ve laˇ. Mehˆ leh ngaˬ hui meh G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve htaꞈ G'uiˬsha taˇ ve laˇ. Leh G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve law k'o ngaˬ hui taˇ gaˇ ve hk'e chi chi piˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve law k'o G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ ve. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law ve awˬ hk'aw taˇ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te taˇ chehˇ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ caˉ daꞈ leh le, teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ dawˇ nyi leh, g'aꞈ coˇ caˇ g'aꞈ ca chehˇ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui ve venˇbaˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ puiˉ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, chehˇ yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ga laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ hk'a mawꞈ k'aw hk'a biˇ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ gaˇ jaˇ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ngaˬ hui na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ ga teuꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, nawˬ a loˍ cawˇ ve cawˬ ve tehꞈ shaˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a chehˇ ve, nawˬ ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ yuˬ baˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaꞈ k'aw gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ leh, ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ la leh nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ g'a leh laꞈ sheh che leh nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, nawˬ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve hk'e, awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh chi pun ha pun nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon. haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ pon awˬ shiˍ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hk'e htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la tuˬ yoˬ.